Ndikulandirenitu mpulogalamu inanso ya Dangalanga pano pa Times Television, pulogalamu imene timakhala tikucheza ndi Amalawi, kukambirana nkhani zosiyanasiyana zomanga dziko. Lero tikukambirana nkhani yokhuza aphungu amene ali kunyumba ya malamulo ayamba zokambirana, timati budget, mid year budget review, kuzukuta kapena kukambirananso kuti imene tinapangira budget yathu, 6 months yadusa, mmene tinaganizira, nanga miyezi ina asalayi tichite motani? Nde iyinso ndi meeting ya crucial kwambiri amene yofunikiranso kwambiri, potengera kuti posachedwa apa aphungu tikhala tosankha aphungu atsopano ngati kupanga renew mandate yawo yokhalira nyumba ya malamulo. Ndiwo ngati msonkhano womalizira. Ndi chidwi chathu kwenikweni mpulogalamu ya lero ndikufunsa Amalawi kuti atipangire analyze kuti m'madera mwawomo aphungu agwira bwanji ntchito, zomwe analonjeza zomwe achita, nanga mwina nzotheka ndi mmene agwirira ntchito nkubwereranso nyumba ya malamulo, nanga mwina meeting iyi kwa iwo akuona kuti ndikufunikira motani. Takhalani pomwepo. Dzina langa ndi Feston Malekezi. Pamene mambo agogo. Ino ndi munthu mmodzi amene mmatsata mdziko muno pa nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika mdziko mwathu muno, za masewero, za ndale, koma ndafuna tikambe nkhani imodzi yokhuza nyumba ya malamulo. Pakadali pano aphungu ali session, ayamba zokambirana zomaliza, ngati pati budget review, eti? That's it. Koma choyamba, Malawi. Iya, ine dzina langa ndi Draxon Maloya. Chawo nde ino ndipafuna ndipasire ka overview kuna kuti aphungu apanga perform bwanji mzaka zawo 5 zimene si ndi parliament yosiriza kupita ku chisankho tsopano pa May 21. Mungapanga assess motani overall? Ineyo mwina chimene nganene kwambiri nchokuti aphungu a nyumba ya malamulo ulendo omwe wapitawo sanachite bwinoyi, chifukwa nthawi yayitali amakhala akumakanganakangana ku nyumba ya malamulo kuja pa nkhani zimene mwina mwake sizinali zopindulira Malawi kwenikweni. Nkhani zina zinali zokuti mwina afuna kukweza malipiro awo, kapena mwina mwake amapezeka kuti akudusitsa mabilu chifukwa chokuti iwo zawo zayenda. Pena amatha kunena kuti sitikambirana zimenezi pokhapokha za ife zituluke kaye. Ndiye zimapezeka kuti timamva mwakabisibisi kuti zawo zadutsa, mpamene mwina mwake mabilu ngati amenewo akudusa, komanso mwina mabilu ena ofunikira kwambiri amapanga timati shoot down mchingerezi. Mapezeka kuti bilu yofunikira sinadutse kwambiri. Mwina utha kukumbukira panali bilu ina imene inakamba nkhani zokhuzana ndi ma elections mdziko muno. 50 plus Yeah, 50 plus 1 sinadutse iyi, koma ndi imene Amalawi tinali ndi chiyembekezo kwambiri kuti kodi bilu imeneyi ititengera kuti. Nde ndinganene kuti aphungu awawa amene akukumana komalizawa wapanga sum up ntchito yawo, mwina ndingathe kuwapasa marks amene tinganeti 32%. Pa 100 pamenepo? Pa 100 ndithu. Muli ndi nkhanzaro ungakhale Ayi. mphunzitsi. Ndithu, apo ndikuchonga zoona ngati munthu amene amapereka msonkho mdziko muno. Chabwino, ndeno mwina msonkhano umene akupanga pakadali pano sakuwunika nonso kuti pa 6 months imeneyi chuma tachigwiritsa ntchito motani, ma projects amene tinapanga, tinayesezera kuti achitika, achitikadi? Mwina tinena kuti ndi wofunikira kwambiri mkumano ukuchitikawo nasi ndi womaliza, tinena kuti ndi wofunikira kwambiri kapena basi zikwatha tingoti akakumaneni? Mkumano umenewu kuona kwanga ndiko kuti unali osafunikira, poganizira Ndosafunikira. Poganizira kuti chuma chathu mchingerezi mati chili fragile, chuma chimenechi chapendapenda, nde kumakachitenganso kuti aphungu akachigawane uku ngati ma allowance okhalira ku parliament, pamene mwina mwake tikanangotenga ndalama za kupititsa ku ntchito zimene akambiyana kale mbuyomu zikanatithandiza. Koma aganiza kuti akumanenso ku parliament, mamiliyoni ena akapite. Koma ndi ndondomeko yake to, amayena akumane ndithu. Akakumana koyamba pacha basi kupereka budget, budget kudusa, amayena akumanenso azapange timati kuzukuta zukute, budget review, ni ndondomeko yake to, nde nzolakwika? Apapa ndikunena malingana ndi mmene apangira perform mbuyo. Oh, ndi performance imene amapereka. Tikatenga ndi mmene apangira perform mbuyo, nkumanena kukumana pakali panopa kuti aone kuti 6 months imene yayenda bwanji, pamene tikuona kuti mwina tikupitisanso anthu osayenera kutero, kwa sa amene akupitiza kuononga chuma anthu amenewo. Echingo Joseph. Momuno mu mzinda wa Mzuzu. Kwa basi. Chabwino, tikuyambirana nkhani yokhuza parliament, aphungu apita ku parliament uko. Timafuna mwina muti pasa chithunzithunzi inu kudera kwanu, aphungu agwira bwanji ntchito mzaka 5 zimene zadusazi? Nanga siti pandiona kuti parliament yomaliza, sazapitanso parliament ngati simwavotera, mukavotera azapitanso. Koma mwina mungapanga assess bwanji, mwina mwachidule? Ngoti anthu andalewa eneyo sinimamvesesa bwino, ndimaona ngati ti basi nangolowa ka business, noti mwina tingolowa ndale, tikalowa ndale tikapange tipezeko chimene tingafune. Nchifukwa mwina mutha kuona nena kuti mwina munthu amene tithoyenda naye panopo, mwina in 5 years time woti wajoyina ndale, mukapeza nena kuti sinzanunso, mwina ndi millionaire. So mutha kuona kuti anthu mwina akumapita kundale kunena kuti akangopeza chuma chachangu, kumene kukuoneka kuti kuli chuma chachangu, ndiye ndikuyani, ndikundale. Kundale. Komano tikamanena kuti mwina development orientation, ndiona ngati tinamizana. Tinamizana. Okay, tikapereka chitsanzo chakuno ku Mzuzu, kuli mbiri yake una kuti mwina sabwerenza phungu, koma ku parliament kuja kuliso aphungu ena kuti akhalako zaka 20, zaka 20 chakutali komwe kucha. Ndiye mukatina kuti ndi business amene akhalisakowa, tinena kuti anthu sakuachita chitukuko anthu awo? Songati ukukhalisa ndi anthu akukonda iti. Zimatengera onena kuti, yeah, of course mwina ena ndi oti akumapanga perform, eh? Komano mwina muzija zonena kuti anthu timangotengera kuti apo ti mbali yathu yakuno kumenekera okhala ochokera wakuti. Wachipani chakuti. Wa chipani chakuti. Nawo ngati akuyimira chipani chimene chija choma chitodzera ati uyuyu watani, wadutsa kale. So nthawi zina kutokhala kuti akupanga perform, koma nthawi zina zitokhala kuti mwina sakupanga perform, koma no mwina chifukwa chamalo amene akupezeka iyeyo nkokondedwa ndi zinthu zimene ndi chipani chimene chocho eyetu. Ena akukamba zona kuti pa nthawi imene malamulo ambiri sanakhazikitsidwe, malamulo ofunikira kwambiri monga ngati azachisankho, paja ndi chisankho chaka chomwe chino, timakamba za 50 plus 1 kuti anakanidwa kuti adutse nyumba ya malamulo muja. Mwina mugwirizana nazo kuti mwina period imeneyi aphungu akanika kupitisa pa kapena kukhazikitsa malamulo amene alofunika kwambiri? Okay, issue jen muona ngati nena kuti mwina ma MP anapindidwa pang'ono, chifukwa ndimuona ngati ti inawakhudzaso nena kuti iwowonso kukhala ngati azikhala pa 50 plus 1, ndi ambiri anali ndi mantha. Koma nonene ndimuona ngati ti 50 plus 1 basically imenekera kukhala ndi kwa president. Pa president amenekera akhale unena kuti mwina majority yamutani, yamukonda. Ndati muonetsetse maboma onse mwina apitawo chiyambirenicho cha multiparty, zambiri amawina ndi osati ndi majority, which means amakhala kuti majority ikunkana, right? Ngakhale amakhala ati pamene paja, koma amakhalabe kuti majority sikutani, sinamuvomereze. Tezimakhalabe zotani, zovuta. 50 plus 1 ijena ngatithandiziranso kukhala kuti azipanga deliver atsogoleri athu. Fa titengere mene akubwerera masankho apa 21 May, azapezeka kuti mwina tingotengera kuti MCP, DPP and UTM, chabwino, tingozitchula zipani zitatu, right? Apanga pamene pamwe sanafike 50. 50% amatenga two runners up, right? Kuna kuti ndi atani, apikisaneso, which means zimene zija zinangamapangisa kuti atsogoleri aziopa kuti kapaza pange deliver titi zangodutsa ndi chani, 50 plus 1. Pamene ja obviously imakhala yokomera opposition, kunena kuti 50 plus 1 lese kuti apanga anena tatsona apikisane awiri, is obvious amene mwina ali kuboma nthawi imeneyo ndoko opposition, which means tizipani tonse taku opposition ndije timathobwerano kuti asimane fe tingosapota ndani, nzathuyo. So zimapereka advantage kuti so boma lizikhala ochanga mwati pa 50 plus 1 paja zizandivuta, anakamapanga deliver. Tinaluza mwayi pamene paja chifukwa chonena kuti mwina zomwe zichatanena kuti aphungu amaona onena kuti koma ifenso tsono ndisiti zidzadutsa, zinali zovuta. Koma no 50 plus 1 ijo nali mwayi waukulu kwa Malawi. For the development sake tinakamachita bwino. Zinanga ndine Kondwani Simba. Chabwino. Nimachokera cha kumpherembe. Mpherembe. Tikupezeka muno chifukwa cha tumaganyu, mumaziwa. Town muno. Town. Kuti tipeze lanchere. Nanga titani? Sachita kufowokeratu. Koma a MP akwathu palibe olo chimene anapanga. Zanazana linapita kumuzi, nzachisoni, napita pa basi pakana kuchita Napita kumpherembe uko? Kuchita kubwerera ndithu, nsewu kuduka ndi mazi. Wafunsa, palibe chimene akupanga. Bwana MP akale amene analiko at least amayezesa kupanga zina ndi zina, koma awa amene aliko apano pawo ansa kunamizena amwene, palibe chimene anapanga, zongoti kungoti namiza anthu basi. Ndoti zaka 5 zimene akhala kugwira ntchito. Palibe chimene anapanga, olo kuti aloze kwathu, olo pakwathu pompo kuti aloze kulibe. Komano kuti tipite ku constituency kwanu komweko, wina akanena kuti koma a MP awabola kuyerekeza ndi ena aja, awabola azikatero ta. Iya, ndi akunama, olo mutha kupita inuyo. Ndi chani chimwe chimene mukukumbukire chomwe analonjeza? Ndi chani chimene mungakumbukire? Analonjeza kuti abweretsa msewu wa tala uwu kuti upite ukafika pakana chakuyo tinuko, koma palibe chimene anapanga. Pakana pano kuli dakali ndi fumbi. Amanena kuti ayi, masukulu ambiri amanga, athandiza anthu okalamba, koma ayi, kulibe. Ndi pano ayamba kubweranso maderamo kutilonjeza zosiyanasiyana. Tiwakhulupirire motani tsopano? Nangasi pano pande kubwera chigulu, nangasalesiya kuimira chipani chake na independent ndena otero, tiwakhulupirire motani? Ene monga amene achokapo awa, amene alipo wetu, sindingakhulupirire chifukwa zimene analonjeza poyamba sanakwaniritse. Anakhala kuti zina ndi zina akwanirisa kubwera, ndinakakhulupirira. Koma enawa ayi, mpovuta amwene, mpovuta. Anthu awa amangofuna kuti ife tingowagawira mavoti, koma nthawi ikafika ngati imene amatifuna kumayenda mmuzimu ngati kuti mwina zimene akunena azakwanisa. Ena kumanena kuti mwina zimenezi amba kuzitenga ngati bizinesi, munthu akugwirizana nazo? Eh, kumene ine nditha kugwirizana nazo na ndi anthu amene amatiyimira ife muno mmalawi muno, ndi zimene ndikhalidwe lawo, ndingonena tuchoncho, ndikhalidwe lawo, amangofuna kuti iwowo apeze bwino, ife anthu akumuzi zimene timawapasa mavoti ife tizivutika. Ena ndo amanena kuti ayi, koma udindo opanga chitukuko ndo amakhansala, iwowa chawo ndikungopanga malamulo. Iya, ndiye ku parliament ko amapanga chani? Za makhansala izi zangoyamba kumene, ku parliament iwo amapanga chani? Nawonso ndi ntchito yawo athandizane niwe nditani ndi khansala kuti zinthu mufa munthu paiwe wekha sungakwanise, chifukwa chake anayika khansala ndi chani? Kuti azithandizana. Azithandizana. Koma ukapezanso kuti mmaconstituency mwina olo kwathu uku sakupananso ndi makhansala awo, ndiye zikaziyenda bwanji? Kumaliza, mukuyembekezera chisankho chotani chaka chino? Chikhala chisankho chotani kwa inu? Kusense kwanu pa president, muona kuti chikhala chisankho chotani? Ine ndikuona kuti chikhala chovuta. Chisankhochi chikhala chovuta chifukwa choti atsogoleri athu palibe ndimene ndikuona kuti azavomereze kuti ine ndagonja, aliyense mpando akuufuna. Ndiye ndikuona kuti chisankho chimene chizakhala chovuta. Koma tingopemphera kwa Mulungu kuti atithandize kuti chisankho chimenechi chisayende bwinobwino. Ineyo ndi Amos Petro. Amos Petro, yanu yakabanza omweyi? Yomwe basi mene. Limene kubweretsa mchere pa nyumba. Basi, siku ndi siku kumadya ndithu, banja kumasangaziti. Koma bizinesi ikuyenda? Sanama, bizinesi sikuyenda. Kokuta mpati? Sitikuzomwe pavuta, komano tingothokoza Mulungu kuti chakudya chalero chimatani? Chimapezeka. Chimapeza. Sitingene kuti tikapeza mbiri, ngati mwina pasiku timapeza 2000, sitingathe kuti tikapeze 20,000. Sizeka, yeah. Ndikuti ndili Kungoyamika kuti ayi, bola yatani kuti yapezeka chakudya chalero. Ndino tikukambirana nkhani yokhuza ku nyumba ya malamulo. Aphungu amene timasankha kuti akati imirire nyumba ya malamulo akukumana, koma mafuwa ife mutipase chithunzithunzi, agwira bwanji ntchito akuluakulu amenewa? Nangasaka nkomaliza kuti akakumana ku nyumba ya malamulo, agwira bwanji ntchito? Ndiyankhula mbono waboza chifukwa chokuti kunoko inena nkubwera kwakuno. Koma kumene mukuchokera? Eya, komwe ndikuchokera kumuzi kwathu. Ah, ndiyankhulanso mbono waboza chifukwa kuti chifukwa chonena kuti sinakhaleko kwambiri. Nabwera kuti nabwera kunoko. Komano ndikamamva kunkhani za chitukuko zina ndi zina kumuziko ngakhale ndili kuno. Nangasama amapeka malipoti. Eya, zikuoneka kuti ayi, zikuyenda kufika. Kunali misewu ina yokuti inaonongeka, namva kuti anatani, anakonzakonza kuti panopa iyayi kumayenda magari mbatala yoti. Njinga munthu akapalasa. Ah, kwa basi kuthamangaso. Kwa basi. Kumuzi nkuti? Ine kumuzi kwathu ndikutcholo. Oh, constituency yake idi imeneyi? Tcholo constituency yake ya chani? Phungu wake kuti amene? Ah, phungu namusiyana alipo ndi Salijeni. Eya, ndesi ndikuziwa kuti panopa anasiya kamene ayi. Unachoka kalekale? Nachoka pa 2014. Eya. Chomwe mwina mmafuna inu ndi chani panopa? Nasi muli kunzuzu, muona mmene kunzuzu kulili. Chimene mmafuna kuti chisinthe kuno kunzuzu ndi chani kuti muzoona kuti apo moyo kuyenda? Kamba nkhani ya zomangamanga, kaya moyo wanu wa tsiku ndi tsiku, ka ndalama, chimene muona kuti atati chazachitika moyo wanu uzasintha kuno kunzuzu ni monga chani? Tikuti ifeyo monga ngati feya ntchito za njinga ivizizi, ataka kuti mwina atiganizirako nafenso kumbali yathu kuti chifukwa ndife anthu osiyana. Makamaka. Ete, ndife anthu osiyana, ena ndikuti anaphunzirako, ena sanaphunzireko, ena ngakhale anaphunzira kuyendesanso ziti njinga zomwe tinazo ambiri. Koma ano kwa ife atatiganize kuti awawa na anjinga awawa tiapase department iyi kuti azithandizika pa iwe, tikuona kuti mwina tingathe kusangalala kwambiri. Kuthandizani mwa mtundu wache? Chifukwa nthawi zambiri eti njinga ife tikamapasa mtaunimo tilibe ufulu. Kwa basi amatithamangisa ndipo amatigwira kumene amakatisekera kuja njinga zomwezi. Sono mafuna mukaphwanya lamulo asakumangeni? Ayi, kodi sono ndalama tikasaka kuti? Tikasaka kuti ndalama? Lamulo tiphwanya bwanji pamene njingayo ndi business? Wagalimotonso ndi wachani? Ndi wa business ete. Angatana tiwasamalira ta inu muzidusawa kumalire mti awa, ndiye ngati maliro aja fe tikulekera pamalepa chakutigwira kumpanya, ndikuti tikuphwanya lamulo. Omumalikiza pamleyana. Ndiye tikuphwanya lamulo ngati sitikuphwanya lamulo, koma nomwe kuti nkhanza chabe kuti khomerera ngati tingapange bwanji. Eya. Kotero kuti pempho lanu kwa andale amene akutimvera pano, kwa aphungu amene ali adera lino, nkhawa yanu ndi imeneyo? Atithandizireko kuti nafenso tizikako ni mpata. Kuti nafenso mwina tizi inde chabwino sitingamapeze zambiri, koma zomwe timapezazo zimatikwanira ife kwa ife anjinga. Komano akanatithandiza chifukwa mamakhala nkhanza, timathamangisidwa even on malanki mwathu mmene kuthamangisidwa kuti nanga munthu achoka kunyumba kuti kasake mchere pakhomo ndi ana kuti mukatani mukadye, ndikapeza kuti akukuthamangisa osapeza kanthu, ndikuti njingayo ndi alendi ndi amwino wake. Kodi matha kubwereka? Njinga zikuteko ndi zambiri zimuzana za ine ake. Oh. Eka. Oh, chabwino. Ndi ochepa amene aine njinga yake yake. Koma zambiri zi amene mukuona ndachani ndizagani zokuti amabwereka, ndikuti mwini wake pomwe amafuna chani? Amafuna Ndalama. kena kake. Iwenso ukadye mkazi ni nyumba kuti pomweko ndiye siko kuti upange business yakuti kuti mtamo chakukuthamangisa, ayi ayi, ndichokani mukapiteko business ukapanga ndikukapeza kuti wagona nini. Chistundu. Chabwino, ndiye wachokera kumaliti? Karonga. Kukaronga. Ndeni makamba zona kuti panopa aphungu ali ku nyumba ya malamulo, akukambirana kuti chuma chiyende bwanji, eh? Ndiye mafa kuti pasi chithunzithunzi kwanuku aphungu anu wakwanisa zimene analonjeza kapena akukwanisa zimene analonjeza? Sakukwanilisa. Pavuta mpati? Zimene analonjeza kuti amange sana amange, zimene amaliza akulonjeza kuti athandize anthu sakuthandizaso anthu enaso anthu yonse amene anthu akuauza anthu akuti tithandizeni kuti tikupita kwa kumaliro tiyeni tithandizeni galimoto zimene zinatha tikupanga sopano zalero zanga so ndikudya ndiyananga. Akumatero? Koma mwina chimene ukukumbukira kuti anakulonjezani kuti azakuchitirani ku dera lanu, chimene ungachikumbukire mwansanga ndi chani chomwe anakulonjezani koma sichinachitike? Monga ngati pena achinyambali achinyamata anakulonjezani chilichonse ngati achinyamata, kapena moyo wanu wa achinyamata umene ukuyenda bwanji? Zimene amalonjeza kuti amanena kuti tizimulipirani fees edi. Akakhala kuti zija awina zonse zimatha. Ankati azikulipirani fees? Ndikakhala kuti akakhala kuti kunena kuti sukulu mwana timzimulipirani fees, amakhala kuti zija awina amaleka kupanga basi zinatha. Kuka kuti wapezeka ndi vuto kukadandaula abwana singawapeze. Samapezeka. Mawu ako tsopano kwa amene atavoteredwe nanga apati panga chisankho pa muvota nawo? Ayi, ndili movota. Munakwana zaka 18? Ayi, ndina 24. Oh, chabwino, munalembesanso koma? Ah, chabwino. Kwa amene akupanga sipano pa anthu amba kampeni chanjani, amene angavoteredwe amene akutionera pano koma ndi shadow wakwanu, apange chani kuti anthu akwene kwamvotere? Ndi chani chimene mukusowekera kwambiri kudera kwanu? Chimene iye apange? Chimene mukuona kuti akumati akonza zakuti ndi zakuti zakuti anthu akwathu atha kuzamuvotera, ndi chani chimene mukusowekera makamaka kwanu kudera kwanu, makamaka pa nkhani ya zitukuko? Tikusowekera kuti misewu, mayendedwe yopita kuchipatala. Ndovuta. Tikachitira kuti kwathu eti timanyamuka kuti tili bajiti, timati bajiti kuti bajiti kuti onya kuti tikatengere kuti mkazi ali ni mimba eti. Ali pakati, eh. Akuti akufunika kuti apite kukalonga kuti pano pavuta kuti sanga babe akufunika kuti apite kukalonga kuti afika kuchipatala kuti ambulance ilipo kweni mafuta mulibe. Ozimachitika zimene? Ambulance ilipo iyo kwe mafuta mulibe, so ukakhala kuti munthu eti ukakhala kuti uli ndi vuto ndalama imasowa. Ukakhala kuti ndalama iyo ndalama uli nayo vuto sinimapezekaso. Zimene zimakhalira. Dzina ngati ni Cliff David Joseph. Mr Joseph? Yes. Zina likumveka la kuzombatu. Yeah. La kuzomba kumene? Yeah. Kuzomba kuchitukuko chikuyenda bwanji kumene? Kuzombako chitukuko chikuyenda bwino. Kuti dera liti limene? Zomba City. Kwa Zomba City? Yes. Ana mtown amenewa? Yeah. Chabwino. Ndi mwasiya town yakwanu mabwera zakubwera town ya Mzuzu? Yes, kusaka ntchito. O, ntchito. Yeah. Koma zikupezeka ntchito? Ayi, tikugwira. Chabwino. Zoona. Ndi kumeneko chitukuko chikuyenda bwanji? Kumene chitukuko chikuyenda bwino, kunali mabridge oti anakokoloka nthawi iyoyo, ndiye patabwera mzimayi amene alipoyo ndoti bridge yo ndithu anakonza. Pali for example bridge yomwe timati 2 million bridge ndiyoti Pasazina kuti 2 million bridge? That time anaimanga ndi a Eunice Muthe, ndiye inaphwasuka ndi akangweti 2 million bridge, ndiye patabwera amayiwo ayikonza. Munalinso oti Zomba City munalibe ma street lights, ndi after patabwera amayiwo ndithu mwapeza kuti muli ma street lights. Ndiye tikhoza kuona kuti zimayi ndithu watithandiza pa 5 years yomwe. Kuli ati amayi akati amene? Amayi timati Mwayiwala. Komandi. Koma ndi Zomba City constituency. Ya. Kuli kuti ndinu mphunzitsi, akupasani cholembera pepala ndiyo muchonge, mwapasa marks angati pa 100? Pa 100 likhoza kuwapasa 75 75%. Oh. Yeah. Mwakondatu. Atakonda. Mukuona kuti chikhala chisankho chotani chaka chino? Achisankho chaka chino chiyenda bwino ndithu, sichikhalanso chovuta kwambiri. Chabwino. Ya. Ayi, ndithokoze kwambiri. Ndikuma kuzomba muzibwerera kapena basi mwa? Ah, kunoko tizibwerera after kukaona anthu basi, ma holidays. Chabwino. Stopero Nyirenda. Chabwino, mayi Nyirenda, mfundo paiti pati anyanyenda. Ah, chabwino. Kudera kwanu chitukuko chikuyenda bwanji? Dera kwathu chitukuko chafalikira. Chafalikira? Eh, monga Bingu mmene analilepo apita Mtalikawa, taona kuti ayi, zinthu zikuyenda bwino. Munena? Eh, ine ndikunena bwino. Dera lanji limene? Kumzimba. Ako Mzimba? Kacheche. Kumene kumzimba kwanthu amadandala misewu, kuti msewu uliko umodzi chabe watala waukulu, komano mmadera misewu ndiochepa. Mukuwauza Malawi pano kuti chitukuko chikuyenda kumeneko? Eh, ndizoona, si misewu ndiyochepa yayi, misewu pakati pano yakhozedwa. Ndiye makayo amene mtimakhalira taona kuti yayi, pakati pano zili bwino. Njala yachepa. Chabwino. Khalidwenso ndilali bwinonso. Ndi abambo amene atifuna kuti apitirize. Chabwino. Eh. Apa aphungu ali kunyumba ya malamulo kwambirana kumeneko nkomaliza. Ngati simunavotera, sazapita konso nyumba ya malamulo. Mukavotera, azapita konso. Pa zaka 5 zimene akhala kugwira ntchito, makamaka kudera kwanuko, agwira bwanji ntchito? Ife kudera kwathu anawina ndi Agnes Makonda Nyaronja. Koma popeza kuti iye sanakwanise, zinthu zinasemphana. Apita anali a DPP, iyo anali wa Joyce Banda Nyaronja, PP. App? Eh, ndiye tsopano chithandizo ife kwathu chimasowa, koma mmene analili kwa achina Goodall Gondwe, anayesesa kumzinda. Eh, ngati kuli nali zinthu zosowekera, koma Goodall Gondwe apanga zinthu zaoneka. Chabwino. Moti atakhala kuti akuimanso? A Goodall Gondwe? Eh, ayimanso? Eh, ayimanso. Akuimanso MP? Ayi, vice. Ah, vice. Mmene akudera kwanu kwayimanso ngati MP? Ayi. Eh, uyo wayima wa MP ndi Ucheni Rose Mkandawiri. Au Mkandawiri. Eh, koma amene nayonso wayambira, iye ayi, pali bwino. Oyamba bwino. Wayamba bwino kwambiri, sanalowe mboma, koma zochitika zake iye akukhala ngati ali mboma. Eh. Inu mukavota? Ine ndikavota. Muli Ndi banja mwakonzeka? langa lonse ndikavota. O, ndi banja lonse? Eh. Chimene chakugwirani mtima kuti mukavote nchani? Chimene chandilimbikitsa kuti ndikavote ine ndichi: ine mnyumba mwanga ndimasoweka chakudya. Ndalama ikusowa. Pakati pano ngakhale ndalama isowe, koma chakudya ndi mbwembwe. Mwadimaliki chimanga ndi chambiri. Ngati ndapeza kandalama ka 10 kg, ndikukatenga, ndikudya ndi ana anga. Ndiyesa fetereza wamakoponi talandira. Se anthu amadandaula kuti amagawana anthu thumba limodzi anthu 4, anthu amadandaula choncho. Inu kulibe zimenezo? Ah, kwathu ziliko, koma matumba thumba limodzi anthu 4 akunama. Eh, apapa tiyelekeze kuti ngati we mbanja Ngati inu mwako mutalandira kuponi, munagawana anthu angati? Ine ndekha. Ah, zinatheka ba? Ine kutheka kwanga ndi uko, zaka zonse analandira anzanga, ine sandanigawire. Koma chaka chino Ndi anakuona anala awawa. Eh, taone. Eh, taone. Ndiye mfumu amanena kuti iya, chimene chamugwera ndi chake, msiyeni atani, alime. Ndipo ndalimaso chimanga chambiri. Moti muyembekeza kuti mukolola ndithu? Ndikolola. Ah, ndithokoze mayi wanga. Makamba za makuponi kuti machita chogawana choncho kuti dera lanji Ine? lini? Kumene kuno kuchintheshe kwa STF Pamalaza. Oh, kuchintheshe kunkhata. Koma ine mmene zayambira sinalandirepo, koma pakhomo pakwathu padali amayi wanga pano padanisiya, adasiya koponerawo kwa mfumu asanamwalira. Mayiwo adanena mawu akuti koponiro mbwagawane anthu 4. Ndizoona, anthu aja anasonkherana ndalama yokagula fetereza, anagawana pang'ono pang'ono anthu 4, ndi amene akugwira ntchito. Koma ndi mmene analimira mindayo ndi fetereza sizinatani, sizinagwirizana. Kuchintheche chitukuko chikuyenda bwanji? Tikamba nkhani ya chitukuko kuti aphungu anu zaka 5 zimene zagwira bwanji ntchito, mukukhutira ndi imene agwirira ntchito yawo? Eh, kugwira ntchito amagwira bwino, koma ukuku nimatenga kumbali yokhudzana ndi makoponi. Eya, koma ntchito akugwira bwino. Akugwira bwino. Eya. Moti amene ankatipangira kale za udindo wa kaundula wathu adamwalira pano. Panopo ndi mmene tipeze pena. Eya, amene wadatisiya amphandi. Ena akhala kukamba zoti koma mina makuponi wakanasiya, mina fetereza ngonsisa mtengo, za makuponi zimabweretsa mapokoso. Inu kuchintheche kumuzana bwanji? Kungakhale kwabwino kuti mnango angosintha makuponi wa kusamakhale makuponi, angosisa fetereza, amakuziona bwanji choncho? Monga ineyo, mwa ine ndekha, Koma ndikhoza kuphira kapena ufulu anthu amene akulandira, chifukwa ine sinalandirepo. Ndiye ngati ndakaniza ine, ndikhozonena kuti wena wali kumbuyo kwanga akuwaona kuti ndaphira ufulu. Koma chabe makoponi umafunika fetereza kuti atani, asike, chifukwa akasika wina aliyense azipeza timapisiweki. Nthawi zinawo apeza kwa inu ndalimako, ndiye nditenga ndalama imene jayi ndikagula fetereza, bola watani, wali pa off. Eya. Ndiri kugulaso kuzakhala kosavutanso. Eh, chifukwa kugula kuja kumayendera amfumu akwanu. Ngati muli ndi amfumu alongozi, timapita kwa ADMARC kuja, amanena mfumu yakuti siku lalero ukagula fetereza, mfumu yakuti siku lalero ukagula fetereza. Amapangira kuti anthu amakangana, nthawi zina kuphana chifukwa chokukankhana kulinsana ndi magulidwe. Eya. Ayi, chabwino. Ndi mmene tamalizira programu yathu ya lero ya Dangalanga pano pa Times Television, komanso timamveka pa wireless ya Times. Programu yake timakambirana za mkumano wa phungu imene timati mid-year budget review, kumana komaliza, akatero tili ndi chisankho pa May 31, pa May 21 makamaka. Ndi timafunsa anthu kunena kuti kodi mzaka zimenezi kapena zaka 5 zimene akhala kugwira ntchito aphunguwa m'madera awo osiyanasiyana, akuwapanga analyze motani? Nditacheza ndi anthu osiyanasiyana ku Nkhata Bay, aku Rumphi, kuzomba, ena kukaronga, ena muzuzu momwe muno, apereka analysis yawo ndi mmene iwowa akuonera kuti agwira ntchito motani. Ndiye kufikiranso tsiku lina, ndithokoze kwambiri kuti munapanga chisankho choonera kanema wa Times. Dzina langa ndi Feston Malekezo.